to complete kuribole ahise aro ahibo parise, etu la kisa olop kobole mon thakise. Tate kali boini ekta yate ami khan logote Bible puri dia nisna aji moi homework koa nimite ami homework complete kali rati kuribo napara para jai na aji morning uthi na sa humai tete. Ai, etu to ami nimite ase koina ami la mon te touch kura la Bible ekta ami puri dibo mon ase. Romans chapter 5 verse 11. Romans chapter 5 verse 11. Tate ami la kotha te puribo, ami to apni khan bi paise bola apni khan nije la kotha te sabole. Ki lote sabo, Isor sapha laga kotha to. So hote hago ayi kamu kipon sila so. Lo Jisu Krista ge bion sungi ge kipon hemhe la so. Je ke there chuno nye. Itu nisina apni khan bi pap nimite murise. Boli murise tate ses kora nai hole bi. Lo Jisu Krista le, aro Jisu Krista logote thaki na, Ishwar logote ase de, koina bhabna kuri na thakibi de, koina Bible to ami khan koa tate sai kena ami ena kobole mon ase. Ami apni khan pap nimite morise de, koa laga time te kina ase de, olop kobole mon thakise. Ami laga morom kurina thaka ami laga message bi ase, aro ami laga neighbors khan bi, church member, bhai, kokai, didi, boni khan bi sob ahi kena thaki ase. Ami pap te mora time tu kina ase bole to, ami to ek number one nisha te thakise. Yate Boro Lingri te Rema Church osor te thake. Etu humai te to ami sarap laga raja thakise. Ami sarap tu le ami laga Isor nisina pura humai te. Inya morning etu to ami dubar la bi khai na nisha koi na ha manu ina thakise. Inya time te ami laga bacha pasta aru ami laga mati tu khan tu andhera ase na, pohor te ase na, rati te ase na jani na 10-20 saal to enia kuri na ahise. Aru etu humai te ami tu Isor tu ki ase najani kena, ami ase koina sorom bi najani, phutani to ami ki bhorta kuri na sara jaga te ami bura wala kuri na bhai khan bacha khan ke tani kena nisha khai na dunia te tu jania bi ami ase koi, paria bi ami pare koi, to dhun bi ami ase koi na iman dangor uncha phutani kuri na bira humai te church te bi jai ami bi Isor laga Jisu laga manu ase koi. Bible bi pura ami Jisu la manu ase koi, aro fasting bi manu jai koi, ami bi jai na, ami bi Christian ase koi, iman phutani koise hoile bi, etu tu Isor logote na pahoncha hoise na ki? Ami la prarthana, ami la fasting, ami laga church te ja la to Isor la mon te na pahonchise na ki? Etu pra kha la bi modu bi choribo napari kena ten takat pra boss kuri thaka humai de. Ek rati to ami olop bi huma nai. Aru ami la misi Saitan to ami yate age ahi na koise, na koa age te bi ami khan laga pastor bi jani thake. Saitan to manu na dikhe koile ami to dikhi kena rat pura ami khan jhagara kuri kena Saitan to ami khan enia birai ase, ami khan modi etia bi enia thakibo de, ki birai. Aru ahi kena ami ki kisim kisim kuri kena ami la maki to ye lat mari kena mati te humai di kena tai to sabi gorom ase kena mati te humai ase tai to etu manu to tan ase tan ase kena mati to ko kora nai kintu ami to gao te bishi digdar di kena morning to ponchibole hoi ase ami koi 12 baji se bole apni khan to hilibo na paribo te nimite sari de kena tai khan te jhagara jhagara kuri thakise. Ena para humai te ami aru ami logote ni sai na kotha kore. Morning te mati koise, "Ahi, si dukh hoise." Aru tu dukh la humai ke kina ase bole to, kote jabo na, ki koribo na, kote shanti pabo na, kote aram pabo na, kinia hobo ami la life to koina andhera ekdam bhorta ho jai thakise. Hoile bi, aru ami uthi kena, ami uthile bi tu Saitan khan to, aru tai khan to le, pastor thaka time te ami etu koina Saitan ke condemn kuribole ase. Maki te bi ami nisha ase, nisha khai kena ba manu pra ami hallucination te bera ase, bhabna kuri kena ami bi pon ase. Tumi pakla ase koina manu kobo, manu kobo koina ami time na bi rakhi hoile bi ami dikhi kena ami gusa hoi kena ami prayer house te jabo, prayer house te jabo, ami shanti napabo koina ami mama ke bisari kena etu prayer house to ami jani hoile bi kut ase na jani. Etu humai te mama ki tare tare Mama to ami ki hua ase, ami logote piche mara ase, mama ke tangi kena ahi ase. Yate ahile bi ami logote bi yate kneel down kura time te bi tai khan bi ami logote shala dhuri kena thik ami khan office te banabole asile, banabole asile, puisa uthi kena ami khan yate bi first ami kneel down kura time te bi ami logote ena kuri thaise. Ekdum etu laga Saitan laga jail te thaka toh mamuli dukh pa nai de. Andhera upor te andhera, bhabna bi na olai, dikhile bi na dikha nisna, hunile bi na huna nisna hoi jaise. Hoile bi last yate ahina, pastor ni bhoni toh chair loi thake, tai prarthana kura time te, yate kneel down kura ase, tin bar prarthana kura time te hawa ahina ami mara toh, yate ami toh bishi volume ucha ase, apni khan bia napabi, etu para ami mic bi nacholai, bia napai kiba ami toh enika ase, etu para, hoile bi ucha para Isor la naam ucha kuribo, speaker bi kurina ahi kena ami ke lagise. Etu ami aro sense te ase. Aro ekbar bi light shock kura nisna aro bi ahise. Etu bi ami bi prarthana kuri ase. Third wala tohle ami ki hoise, kina jaise, morise na thaki ase, najana hoise. Last moment te 12 baje uma te uthibole mon hoi kena he uthisile. Mama tu ghor poncha di de, apni tu aji tu enika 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 kuri na letra bi sob apni la mukh te ulaise, tai conscious khan tu, prayer warriors khan tu ahina apni ke uthai kena apni ke bachaise de, koi etu jani kena tate save kurise. Praise the Lord. Etu nimite ta andhera, tate ami ekta kotha te, aji ami nisina andhera bhabna para bi andhera, gao te bi dukh pai na thaka, alsi pai na thaka, Jisu la naam kobole sorom kuri na thaka, apni khan ke bi encourage kuri ase, Jisu Krista toh yate ase, yate ami khan pastor logote chulai kena ami khan sob banai dibo para laga thaki ase, mon chuta na koribi, apni la mon dukh toh Isor toh banai dibo paribo koina biswas dangor ekta ase. Etu nimite mon chuta na koribo koina jai na dia ase, aro etia tate Bible te aro ekbar jabo, Romans chapter 5 verse 11 te pura nisna. Etu nisna apni tu muria jaga te muri jaise de. Hoile bi apni Krista logote, Jisu logote, Jehovah logote jinda kuri kena thaki ase koina bhabna kuri thakibi de, koina etu Bible pa piche te tole ati nohole ami bi Saitan laga noha hoise to. Etia toh Isor toh ami logote ase koina mon takot, mon khushi, mon dangor ekta thaki na etu Isor la naam uncha kuri kena etu koi di ase. Etu humai te ami laga pastor toh ami ke koi, "Ahibi, ahibi, manu toh apni prarthana ghor te jai, apni church te jai koina apni ya hansi, hansibo hoile bi, bhoi na kuribi, alsi na kuribi, ahibi, ahibi," koina ami ke iman encourage kore. To ami bi ahi thake, aha time te tai ami ke koise, sobse dangor, sobse Bible te sa hisab te to, sobse dangor, sobse uncha to ami ke chapter verse ami ke di kena thaka, etia tak bi ami la mon te thaka. Mark chapter 16 verse 7 to 18, 7 to 18 te die. Gotei tu puribi de koina ami ke eneka di kena thaki na ahina ami. Aji to yate khara kuribole para tole, ki nimite khara kuribo parise bole. Tate Isor logote sobse dangor thanks. Aro dunia te bi ami ke modot kuri dia laga khan ke thanks bi kobo napara kena ahi thakise. Aji dunia kobo mon ase. Jehovah para tai laga hokti takat para matha te tel di kena mochai kena blessing dia ami laga sir pastor para tani kena blessing loi kena tani kena thaka. Tai laga baki tu le ami tai laga baki tu bishi bukhi kena ase de. Ghor te ahina nije la ghor bi ena la thaka nohoi. Yate ahina khushi para humabo, bohibo, khabo, prarthana kuri na apna phale takat pai. Etu humai te tai la mota maiki duita bi bacha khan ke feeding kura la sob chori kena bi time to time tai duijon hodai yate sai na atma phale bi ami ke khila nimite ami to tai duijon la tai khan la baki khai ase hoile bi etu baki kha to ami mon chutu nai aro alsi nai kile mane Isor to tai khan nimite ami khan dikhibo napara, janibo napara, tai khan la award to inni bi dangor ase koina yat koina Isor ke bi thanks aro ami la mon dangor ekta ase. Milai kena ami laga prayer warriors khan aro ami khan laga ite prayer laga house te milai kena apni khan logote apni khan laga family, apni khan laga bacha, apni khan laga mota maiki sob logote thanks ase, thanks ase de koina ghor te ahina kobo napare bi. Apni khan la takat prarthana para, apni khan laga counseling para, apni khan laga etu inspiration khan para ami khan ke ekdam heal kuri de, ami khan ke ekdam takat kuri de. Etu para ami to apni khan la blessing bhitor te etia to Ishwar age te Bible bi dhori bole mon nathaka hoise. Church te jale bi Bible lukai na, ephale back side na di na jai hoile bi, etia to Bible dhori le bi ami iman bhoi na aru khushi ase, aru ami bi etu stage te apni khan prarthana te etu stage te ponchi ase. Etu kinya ponchi je bole apni khan huma bole mon thaka para, apni khan city town dusra dur te thakile bi, paidal hoile bi, pani girile bi, dukh hoile bi, ahi kena yate apni khan laga bheri khan nimite, prarthana kura nimite, kanti dia nimite, kneel down kuri dia nimite, apni khan laga physical laga weak, dukh pa para, atma phale takat pai kena, ami nimite, aru ami nisna pap nimite, suku pani ulai kena, prarthana kuri dia nimite, apni khan la prarthana, apni khan laga madad para aji chinta kuri na khara kuribo para to apni khan nimite ase de koi na thank you koa to apni khan la family, apni khan mota, apni khan bacha khan bi dikhai di na, hodai ami nimite prarthana kuri thakibi koi na etu janai di ase. Ishwar logote thanks ase. Aro huni dia sob manu bi aro blessing pa, Ishwar la blessing hobole dibi. Ami to aji de ahi na 5 days ses hoa koile, pastor para ahi na ami aha humai de pastor para 5 days durbi de, itya Ishware sob dikhai dibo, sob ye apni logote bujai dibole ase, corona ase, ses kuribole ase, etu bi apni khan prarthana kuri ase, sob manu ke thanks ase, biswas ase, Ishwar para ami ke ki dikhai ase, ki janai di ase, tai ami ke blessing di thakibo, apni khan prarthana kuri janai di ase. Time bishi loise, 10 minutes loise, hoile bi beya napabi, khamai dibi. Aru Ishwar naam te apni khan logote khara kuri na kotha kuribo para nimite mon shanti bi hoise, aru Ishwar bi ami khan sob ke blessing dibi koi na ki janai di ase. Amen. Etu uncle tu keneka ahishe, amar yate baba ase. Tai ke etia laga amar yate pulpit te utha time te lightning na, current nishina ahi kena tai ke dui bar tai laga mon ke chui kena aha tu current nishina aha tu moi khan para yate sas mara time te moi khan para na, ami sas mara time te pobitro atma laga current tu mane ahi jai. Etu time te kitia tai laga mon te thaka laga fusion bia tu mane vomit kurishe. Dui bar vomit kurishe, etu current aha logote. Eneka tai laga life te bishi nisa pani kha laga life te thakishe. Etu prayer home te aha time te bi tai Saitan laga party tu tai laga eki logot ahai kena aru tai ke khotom kuribole mon na, tai laga life te mane khotom kuri dibole mon thaka para moi khan Jisu laga naam te koina prarthana kuri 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 kena tai laga eki logote mili na thaka Saitan tu khotom kurishe. Etu piche te tai laga life tu etia tu Jisu he normal kurishe de. To Jisu ke ami khan para eke logote anor karne bi aji tai nishina nisa pani line te kha laga, khua lua line te thaka laga manu khan kandi kena ahi bole apni khan aji yate bishi khua lua manu bishi ase. Hoile bi tai laga jiban life te log pa laga kotha hunishe ne huna nai? Bishi bia para attack kurishe. Rati te ghumabo napare. Aru tai modu ram tu mane tai laga sathi karne bonai kena, aru etu khai dia piche te toh etia Saitan tu tai laga eke logot tai laga loi kena berai. Ghumabo napare, khabo napare. Bishi dukh pai na thakishe de. Hoile bi Jisu laga morom para tai etia laga kotha koishe no. Ami khan biswasi manu khan para prarthana kura time te Saitan tu mane polai jaise. Yate ami laga maiki mili kena ami khan laga prayer home te thaka laga council prayer khan kiman ase, tai karne para prarthana kuri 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 kena etia tai ke thaka laga, tai ke berai thaka laga Saitan laga party tu khotom kurishe. Etia tu tai shanti, morom, khushi laga loi kena tai khushi te bohi ase de. Etu karne ami khan eke logote tai nishina thaka manu khan logote enika mon repentant hoi kena anibole karne moi khan hodai thik prarthana tu na kori. Etu tu Calvary Hospital ekta ase de. Jisu Krista laga morom, shanti, khushi pa laga. Aru mon repentant hoi kena Jisu icha te thakise koile toh ami khan laga eternal life te jabole laga ekta atma laga hospital ase de. Etu karne biswasi manu khan, ami khan bi sob bi tai nishina thaka manu khan toh mon repentant hoi kena ahibi de koi kena etu janai di ase. Jisu he mane tai laga life te long life dibo aru blessing dibo. God bless you so very much. Aru kunuba ase?